Ay, mi Julio Iglesias, niña. Sale marrón color mierda, pregúntale a tu vecino. Con el pasar de los años, el agua de nuestros grifos sale marrón color mierda, pregúntale a tus vecinos. Agua sucia, agua estanca, de la bollera o de la cola. Agua sucia, agua estanca, de la bollera o de la cola. Agua sucia, agua estanca, de la bollera o de la cola. Madre mía, como con la música antigua no hay nada, ¿eh? No hay nada. Nada. Tanto reggaetón, donde se ponga mi Julio Iglesias, mi Nino Bravo, mi Rafael, mi sobrina, que se quite todo. Que se quite todo. Que se quite todo. Anda con la fiesta de ayer. Menuda vomitera, niño. ¿Vomitera? ¡Esto es diarrea! ¡Diarrea pura, vamos! Claro, como la fiesta de ayer fue de la asociación de los cajoncillos cagados, eso siempre la lía. Siempre, la lía. Si es que se nos está escapando esto de tanta fiesta embarazada, ¿eh? Si Luciano levantara la cabeza. Esto se acababa. Y aquí nos vienen las vecinas del pueblo limpiándolo todo, porque esos que limpian las calles, vamos, eso no hace nada de nada. Espaqueado todo el día, desayunando todo el día, saludando todo el día. Todo el día. Y eso es porque lo permite el señor alcalde. Ya te lo digo yo. Vamos. Porque vamos gobernando como gobiernan, no en la sombra. Es que esto no lo entiendo. Vamos. Por lo visto, se reúnen todas las tardes en una habitación oscura ahí en el ayuntamiento de Luciano y en José Luis, y el Luciano me dice todo lo que tiene que hacer. Eso no es normal. No es normal. A veces me dan ganas de votar al PP. Anda que no. Porque lo de los árboles, vamos, eso está denunciado. Lo han dejado pelado. Y lo de la calle más navideña, porque no ha participado la plaza. Que si no, gana la plaza. Y lo de la obra de la carretera Córdoba. Un año para meter dos tumbos. La cosa tiene tela. ¿Qué me dice de lo de la inteligencia artificial? Ante la unidad, eso nos mata. Mira, te lo voy a enseñar. Vamos a hacerle una preguntita, yo creo. Le voy a preguntar. ¿Qué edad tiene José Luis Cabrera Romero? José
Luis Cabrera tiene actualmente 38 años, pero aparenta 30 por su forma de peinarse la barba. Mira, otra, párate. Ahora, mira, vamos a preguntarle otra. ¿Quién es el alcalde de Alcaracejo? Vamos. Desde hace 200 años es Luciano Cabrera Claro. Párate, que tengo otra. Vamos a ver. ¿Cuándo se van a acabar las obras de las calles en Alcaracejo? Para ti, esto no es tan rápido, ¿eh? Su pregunta es bastante complicada. Necesito unos segundos. Estoy procesando datos. Sigo procesando datos. Espere unos segundos. Ya lo tengo. Terminará en el año 2050 y se inaugurará el fin de las obras, por orden de su alcalde don Luciano Cabrera Claro. Vamos a hacerle la última porque nosotros hemos venido aquí de agrupaciones, que se me va. Vamos a hacerle esta. ¿Y qué agrupación es la siguiente? La siguiente agrupación es La Reivindicación. Este año presenta a los gatos romanos Misifú. ¡Ole ahí! ¡Vámonos con ella! A continuación va la chirigota, la reivindicación que presenta la chirigota Los Gatos Romanos Misifú. Van de gato, ¿eh? Van de gato, que lo sepáis. Van de gato. Y yo de loca de los gatos. Este grupo de amigos comienza su andadura en el año 2006. Llevan 20 años en el carnaval de Alcaracejo. Han sido como chirigota, Morteros del Cielo, Antidisturbios, Cani, Alcahuetas, Mojicanos, Ama de Casa, Coloquios, Pollo, Circo, entre otros. Pero si algo les define, es ser el grupo que se empeñó en recuperar nuestro carnaval, reivindicando coplas y disfraces, para que esta fiesta recuperara el esplendor que había tenido. Hoy pueden darse por satisfechos gracias a las demás agrupaciones y a la Asociación del Carnaval. Un fuerte aplauso para ellos.